jedan mali mrav. Nikoga ne može da uplaši. Ali, ako bi ih bilo više, puno više, oni postaju vojska koja proždire sve na svom putu. Mravi žive u koloniji, koju predvodi kraljica. Kolonija se deli na dve grupe mrava, na radnike i ratnike. Ratnici štite radnike. Dok radnici sakupljaju hranu. Tačnije sve što ima lep miris. Radnici takođe brinu o jajima, larvama, koje je izlegla kraljica. Nakon što se izlegu, treba da prođu par faza dok ne počnu da izgledaju baš kao odrasli. Mravi žive pod zemljom, u tunelima. Međutim, ovaj put kiša je otkrila njihove tajne. U vreo letnji dan, leteći mravi izlaze iz gnezda i u letu se pare. Dok mužjaci uginu, ženke ostaju žive i samo sebi odgrizu krila. Kasnije nađu odgovarajuću lokaciju i zariju se u zemlju. Kasnije stvaraju novo leglo i gde su one kraljice. Mravi su sjajni lovci. Zajedno mogu da poraze bukvalno bilo koga. Leptire, pčele, gliste, pa čak i rovca. I sve to zahvaljujući kiselini koju luče, koja je takođe u velikim količinama šokantna. Mravi su ponekad i veći od prosečnog. Puno veći od prosečnog. Mravi su čudesna stvorenja i sve nas svakodnevno uče kako zajedno možemo da postignemo bilo šta.